Hola, ¿cómo están? Hoy es domingo de limpieza y por eso les queremos enseñar esta aspiradora inalámbrica. Incluye 3 boquillas, la normal, la delgada que es para lugares más incómodos y la escobita. Es recargable y la puedes cargar desde cualquier puerto USB. Por ejemplo, vean cómo está esta alfombra y lo único que hacemos es pasar la boquilla delgada. Aspira súper bien y te va a dejar todo súper limpio. Es ideal para andar en el carro o bien tenerla en casa. Solo vean el después de esta alfombra y el montón de basura que recogió. Acá estamos limpiando un mueble con la escobita y vean cómo lo limpia. Así que ya saben, lo pueden conseguir en Hey Store, donde creamos las tendencias.